Croeso i bennod arall o Bangor Be Wedyn, lle mi ydw i, Huw Gwynn, yn sgwrsio hefo graddedigion Prifysgol Bangor am eu gyrfa nhw ers graddio a sut mae'r Gymraeg wedi helpu nhw ar hyd y ffordd. Cerddoriaeth ydi'r maes sy'n cael sylw yn y bennod yma. Mae nes i siarad efo Huw Harvey, aelod o fand Fleur de Lys, sydd hefyd yn bennaeth cerdd yn Ysgol Brynrefail, a Malan Fôn, cantores a chyfansoddwraig sydd hefyd yn gweithio fel arweinydd tîm careadigol yn Gysta ac Ucheltre. Mae'r ddau yn siarad am pa mor bwysig ydy cerddoriaeth iddyn nhw, sut mae'r Gymraeg wedi helpu yn ei gyrfaoedd, a maen nhw'n cynnig ambell dip i unrhyw un sydd yn hoff o sgwennu caneuon eu hunan. Mwynha'r bennod, dyma hi. Croeso i'r ddau ohonoch chi i'r podlediad. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ia, na i ddechrau efo chdi, dwi'n meddwl, Huw. Wyt ti'n myndio just deud chdig bach mwy amdan chdi dy hun a siarad bach am dy berthynas di efo'r Gymraeg? Ia, felly Huw Harvey dwi'n wreiddiol o Lanau'r Pwll yn Ynys Môn. Eisi ysgol David Hughes, cyn wrth gwrs symud ymlaen i Prifysgol Bangor ac astudio Cymraeg creadigol gyda cherddoriaeth boblogaidd. Ac wel, ers pan o'n ifanc ac ers mynd drwy nghyfnod yn yr ysgol, mae'r Gymraeg wedi bod yn holl bwysig i fi fel unigolyn. Mae bob dim dwi'n neud yn y mywyd, dwi'n neud o drwy'r Gymraeg. Boed yn bethau cerddorol neu'n bethau cymdeithasol. Dwi'n meddwl bod y Gymraeg yn chwarae rhan anferthol yn y mywyd i. Mae gennau lot o ddiolch i'r Gymraeg ac i Brifysgol Bangor hefyd am sicrhau bod fi'n gallu gwneud bywoliaeth drwy gyfrwng y Gymraeg ac hefyd gallu gwneud llwyth o bethau eraill tu hwnt i'r gwaith. Felly ia, dwi'n ffodus iawn o'r ffordd mae pethau wedi gweithio allan i fi a mae gennau lot i ddiolch i Brifysgol Bangor am hynny. Gwych, diolch. Malan, ti isio cyflwyno dyn? Ie, fi di Malan, dwi'n dod o Gaernarfon, a wedyn nes i fynd i ysgol Huw Gwynn ac mynd yn syth o'r ysgol wedyn o'ch achub dosbarth i Prifysgol Bangor, jyst fel Huw. Ac ie, tebyg iawn i be nath Huw ddweud yma na rili, mae mywyd i gyd yn kind of o gwmpas yr iaith Gymraeg. Nes i dyfu fyny mewn teulu sy'n hollol Gymraeg ac yn siarad Cymraeg bob diwrnod, siarad Cymraeg yn yr ysgol, yn coleg, bob gweithle dwi wedi bod ers hynny a bob dim, ia, mae bywyd dydd i ddydd fi jyst yn hollol Gymraeg. So, ie, pan nes i ddewis lle o'n i eisiau mynd i coleg, doedd ddim yn rili opsiwn i fi ddim cysidro Bangor. O'n i'n gwybod bod nhw'n gwneud cwrs cerddoriaeth, so be nes i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. O'n i ar y pryd ddim rili yn gallu siarad, o'n i'n gallu siarad Saesneg, obviously, ond o'n i ddim yn gallu, o'n i'n gyffyrddus iawn, achos o'n i'n byth yn gorau wneud o, really. So pan nes i glywed bod Bangor efo'r opsiwn i fi astudio cerddoriaeth drwy'r Gymraeg, oedd o jyst yn no-brainer i fi. Ia, ti di siarad chdig bach amdan hynna lle, ond pam nes ti benderfynu dod i Fangor a ti di sôn chdig bach amdan y ffaith bod chdi'n meddwl bod chdi'n methu siarad lot o Saesneg ar y pwynt yna, ond oedd yn benderfyniad hawdd i chdi astudio drwy'r Gymraeg lle nes ti erioed, dwi'n yn gwybod, gwestiynu'r benderfyniad neu oedd o reit straight forward lle? Ia, na, dwi'n meddwl nes i roed gwestiynu fo, nes i'n trio i un coleg arall, dwi'n meddwl. O'n i'n gwybod bod fi eisiau mynd i Bangor ac y rheswm dros hynna oedd o'n i'n gwybod bod fi ddim yn mynd i sgwennu traethodan Saesneg, achos ar y pryd o'n i ddim yn meddwl swn i'n gallu neud hynna. Nes i yn nhrydydd mlwyddyn, nes i fentro allan chydig bach, nes i wneud chydig bach o sgwennu Saesneg. Ond, ia, dwi'n meddwl, oedd gennym fi ddau opsiwn, o'n i'n mynd i Bangor a astudio cerddoriaeth yn y Gymraeg, neu o'n i'n mynd i gymryd blwyddyn allan os o hynna ddim yn digwydd. So, ia, oedd o ddim yn opsiwn i fi wneud o ddim yn Gymraeg, dwi'n meddwl. A wan ti'n gweithio trwy'r Gymraeg, so yn amlwg mae astudio trwy'r Gymraeg di helpu chdi yn dy swydd wan lle. Ond i chdi, Huw, yn amlwg, ysdi fynd i Brifysgol Bangor hefyd lle, a astudio cerdd a Cymraeg creadigol, pam nes ti benderfynu dod i Fangor ac astudio y pynciau yna lle? Dwi'n meddwl, debyg iawn i Malan, nes i'n wir ystyried unrhyw brifysgol arall fatha opsiwn realistig arall. Dwi'n meddwl ti'n neud ceisiadau i brifysgolion eraill, ond oedd o fwy jyst fatha llenwi'r bylchaf yn y byd, achos o'n i reit benderfynol bod eisiau mynd i Fangor. Ond dwi'n meddwl lot o ffactorau yn chwarae fewn i hynny. O'n i'n gwybod bod yna gymuned dda
o fewn Prifysgol Bangor, lle o'n i'n nabod rhai o ddim yna gynt, o'n i'n ymwybodol o neu GMJ, a'r holl ddigwyddiadau, gweithgareddau oedd ynghlwm efo hynny. Ond hefyd, y cwrs ei hun, dwi'n meddwl, dyna nunlla cweit yn gallu cynnig yr un math o gwrs Ysgol Bangor. O'n i wrth y modd, o'n i'n chwilio am wbeth am gyfuniad oedd yn cynnig gwbeth efo Cymraeg a gwbeth efo cerdd. Ac oedd y pwnc penodol yma yn caniatáu i fi wneud y rhannau ni'n mwynhau fwyaf o'r ddau bwnc. Felly, Cymraeg creadigol, felly sgwennu creadigol, a mynd ar ôl modiwlau ella oedd yn canolbwyntio fwy o bethau cyfoes. A wedyn cerddoriaeth boblogaidd oedd yn caniatáu i fi astudio'r modiwlau oedd yn canolbwyntio fwy ar gerddoriaeth Gymreig a fel mae'r teitl y cwrs yn awgrymu cerddoriaeth boblogaidd yn hytrach na cerddoriaeth glasurol neu cerddoriaeth tu hwnt i'r 20th ganrif. Felly, ond lot o ffactorau yn chwarae fewn i hynny, ond fel o'n i'n dweud, does yna ddim lle arall yn gallu cynnig be oedd Bangor yn gallu cynnig yn gymdeithasol na chwaith yn academaidd lle. A ar ôl graddio'r brifysgol, da ni di, wel, ti di sôn bod chdi yn gweithio fel athro rwan lle yn yr ysgol gorau yn y byd, swn i'n dweud. Dim ond bod yn biased o fama, gan bod fi dim di Ysgol Brynrefail hefyd lle. Ond ti'n gweithio fel athro bellach lle. Siarad â chdi bach amdan yr siwrna ar ôl graddio, achos dwi'n gwybod bod dy siwrna di fod yn athro di bod chydig bach gwahanol i'r llwybr confensiynol mewn ffordd lle. Ia, dwi'n gytuno efo chdi, ysgol wych, di bod yn cynhyrchu disgyblion gorau. Ni'n cyrraedd y mlwyddyn ola yn y brifysgol, a dal eich ar un cweit yn 100% be o'n eisiau gwneud, ond fe gyrraedd rhyw bwynt yn y drydydd flwyddyn, dwi eisiau mynd i ddysgu, a felly eisiau ddechrau paratoi cais ar gyfer cwrs tar arferol lle. A wedyn, eisiau mewn cyswllt wedyn efo digwydd bod pennaeth Ysgol Brynrefail, a mi oedd o'i gyswllt efo fi a cynnig cwrs newydd lle trwy'r brifysgol, enw'r cwrs oedd rhaglen athrawon graddedig, oedd yn cynnig cyfle i fynd yn syth i fewn i ysgol a mewn ffordd dysgu yn y swydd lle, a bron iawn sgipio'r rhan oedd efo'r darlithoedd a falle, ond eisiau cael y profiad yna yn syth bin o fod ar lawr dosbarth. Oedd yn brofiad o ystyried o'i ddechrau reit frawchus, achos o'n i'n cael yn haflu'n syth i fewn, ond oedd o'n gyfle gwych i neidio'n syth i fewn iddi. A felly fan'o o'n i'n Ysgol Brynrefail ar dechrau un, a o'n i yna am y flwyddyn gyfa lle yn fy mlwyddyn gyntaf o marfer dysgu. Fedra i ddeud yn sicr bod hynny ydi, nes i ddysgu gymaint o'n wneud hynny. O'n profiad i fedra i ddeud bod o'n bendant, dwi'n meddwl mai dyna'r ffordd ymlaen, achos nath olygu bod fi, dwi'n bod, oedd reality bywyd ysgol yn cael gweld o'n syth bin lle. Dwi'n mynd deud eich sef mi bawb, achos mi oedd o'n sink or swim go iawn. Dwi dal yma heddiw, felly dwi'n gobeithio nes i wneud y swim yn yr wrthos gyntaf yna. Ond, felly mae'n deud, oedd ddim y llwybr arferol neu confensiynol, sa'ch chi'n deud, ond mae bendant di baratoi fi ar gyfer, fy ngyrfa iwan lle. A dwi dal yn yr ysgol hyd heddiw lle, dwi'n ffodus iawn i lle parhau efo ngyrfa o fewn yr un ysgol, a felly dwi'n gyfarwydd iawn efo'r holl staff, holl disgyblion sydd yn beth braf iwan lle. Ond fel ti'n deud, mae pethau di gweithio allan ydych chi'n diwedd, hyd yn oed ella ar dechrau'r daith i fod yn athro ella bod o chydig bach yn daunting lle. Ond ti dal yn gweithio yn Ysgol Brynrefail, pethau dal yn dy dda, so mae'n anwych. Ond at y chdi, Malan, so ar ôl i chdi raddio o'r brifysgol, oeddech chdi'n gwybod be o'ch ti eisiau neud wedyn lle, neu o'ch ti just eisiau trio pethau gwahanol a wedyn gweld be o'ch ti'n mwynhau gwneud lle? Do'n i'm yn gwybod yn sicr be o'n eisiau gwneud, do'n i'n gwybod bod o'n mynd i fod yn rhywbeth i wneud efo cerddoriaeth. Oedd o ddim yn opsiwn i iddo fo beidio fod efo cerddoriaeth, dwi'n meddwl. Ond o'n i'm yn rili gwybod lle swn i'n endio fyny, ond tra o'n i yn coleg, o'n i'n gweithio efo canolfan gerdd William Matheus yn Gaernarfon. So oedd gennym fi hwnna yn ystod yr ail flwyddyn, trydydd flwyddyn o coleg, a wedyn
yn ystod y trydydd flwyddyn na, yn trydydd flwyddyn y cwrs, nath o really kind of agor llgada fi be sy'n ni'n gallu wneud ar ôl coleg. Nes i wneud modiwl lle oedden ni'n gorfod mynd i weithio yn ymarferol ac dod fyny fo syniad prosiect, cynnal prosiect cerddoriaeth, a wedyn adolygu hwnna ar y diwedd. A nes i really joio fo, a nes i weithio fo Canolfan Gerdd Wyl Maethais, a nathon ni greu prosiect ar gyfer oedolion efo anabledda, nathon ni sgwennu can, nathon ni recordio fo, ac oedd o'n really cool. So, o'n i really di joio y prosiect yna, a nath o kind of neud i fi feddwl wedyn, ella sa hynna'n gallu bod yn rhywbeth i fi wneud ar ôl coleg. A wedyn, mi nes i neud yna, nes i gario ymlaen i weithio efo y Ganolfan Gerdd, a chydig o fudiadau eraill, jyst fatha cerddor llawrydd yn rhedeg prosiecta cerddorol, basically. A nes i neud am chydig o flynyddoedd, a nes i really joio fo. Nes i gael gweithio fo gymaint o gwahanol bobl, plant, oedolion, pawb, jyst yn rhedeg llwythio wahanol fatha o brosiecta. Doeddwn i ddim wastad yn neud efo cerddoriaeth, hyd yn oed jyst pethau creadigol, a nes i really mwynhau o. A wedyn, blwyddyn dwytha, bron i 2 flynedd yn ôl, nes i ddechrau swydd efo gista elusen yn Gaernarfon. So kind of just yn gwneud union yr un peth, ond ar gyfer pobl ifanc gista yn benodol. So dwi'n gweithio rhan amser yn gista, dwi hefyd yn gweithio yn canolfan ucheldra'n Caergybi, yn trefnu digwyddiadau creadigol felly yn fanna hefyd. So, dwi'n meddwl ar unrhyw bwynt o'n i'n gwybod yn union be o'n i'n neud, o'n i just kind of trio bob dim oedd yn cael ei gynnig ac yn gweld be o'n i'n mwynhau mwyaf. Ac dwi wedi glanio lle dwi wan, a dwi really mwynhau'r job sy'n dwi'n neud ar hyn o bryd. Mae'n amlwg bod cerddoriaeth yr rhan allweddol yn bwyda'r ddau yna chi. So nesa, os nhw'n licio cyffwrdd, chydig bach ar yr elfen, o'ch chi'n perfformio chi, ond Malan ti'n sgwennu lot o ganeuon a perfformio dy hun, dwyt. Ac i ddechrau, chdi'n sgwennu lot o ganeuon yn Saesneg, ond yn ddiweddar, ti newydd rhyddhau can yr enw 2 funud o, dy gan Gymraeg di, a can nath gael ei cynnwys yn siart amgen Rhys Mwyn 2024. So, llongyfarchiadau ar hynna chi, ond sut brofiad oedd o i sgwennu gan Cymraeg gynta di chi? Really cool. Dwi'n meddwl, o'n i wastad yn gwybod bod fi'n mynd i sgwennu yn Gymraeg, ond mae sgwennu'n Saesneg jyst gymaint haws. Dyna dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod yna grefft i sgwennu yn Gymraeg, ac o'n i wastad i weld yn cael yn wrong, so o'n i just fatha, na i ddim, neu hynna ddim mwy, na i just sticio i'r opsiwn hawsa, sef sgwennu Saesneg i fi. Ond o'n i'n gwybod bod o'n rhywbeth o'n i really eisiau wneud. A wedyn pan nes i sgwennu 2 funud, o'n i wedi dechrau sawl can yn Gymraeg cyn 2 funud, ond oedd o'n wastad yn cyrraedd pwynt lle o'n i just ddim yn licio fo. Ond nes i orffen 2 funud ac o'n i'n hapus efo fo, so o'n i'n falch bod fi wedi cael kind of yr hurdle cyntaf na allan o ffordd, wedi sgwennu'r can gyntaf yn Gymraeg, o'n i'n hapus efo fo. Ac dwi'n gobeithio nid na fwy yn nhw fod. Ond dwi jyst yn meddwl bod o'n anoddach i sgwennu yn Gymraeg. Dwi'n meddwl bod o'n cymryd lot mwy o sgil. So, chwarae teg i pawb sy'n neud o fatha Fleur de Lys. Wyt ti'n teimlo bod y can 2 funud lle can Cymraeg gyntaf i chdi sgwennu, wyt ti'n teimlo bod hwnna wedi cael mwy o sylw na caneuon Saesneg ti di sgwennu'n flaenorol lle? Do, definitely. Mae wedi cael lot mwy o sylw na y stwff cynt sy'n cool mewn un ffordd i assuring. Ond dwi'n gobeithio gallu parhau i rhyddhau stwff yn y Saesneg ag yn y Gymraeg, a just kind of cario ymlaen fatha dwi wedi bod yn ei hefyd, so yn cool. Gret. A at chdi, Huw, yn amlwg yn rhan o band Fleur de Lys, sut brofiad ydi o i fod yn rhan o'r band lle, a eich siarada chdi bach amdan sut nath y band ddechrau lle? Mae rai fi ddeud, dwi'n lwcus iawn i fod yn gallu cael profiadau dwi'n gael a fod yn rhan o'r band. Mae'r holl lefydd a'r holl bethau ni'n llwyddo wneud dros, da ni wedi bod wrth i wan ers dros ddegawd sydd yn reit scary neu hun lle, achos mi nathon ni ddechrau pan o'n i'n ôl yn chweched. A just o'na 4 o'n i'n dechrau, ac o'na 3 o'n i'n dod o'r un ysgol. Wedyn, o'n i'n wedyn Rhys, sef Prifysgol y band, oedd o'n ysgol Llangefni. Ac nathon ni ddod i gwrdd lle trwy amball fatha beth cymdeithasol, o'n i'n canu'r un cor, a falle nath y syniad, be am ni drio dechrau jamio, falle, a dwi'n meddwl fel yna lot o randiau'n cychwyn syniadau wedyn.
bob ddim yn tyfu o fanna rili, a just dros y blynyddoedd just yn slo bach, just i rhyddhau mwy o ganeuon, a just gweithio'n ffordd i fyny rili, dwi'n meddwl ti'n cael yr holl brofiadau ar y dechrau, a ti'n just neud y gysylltiadau wedyn dwt, a just i llwyddo i fod yn ar draws y wlad, mae'n ambell gig a'r holl wyliau cerddorol yma sy'n digwydd os yr haf, felly. So, mae'n braf gallu bod ni'n gallu cario ymlaen, bod ni wedi gallu mynd yn gynhirat i feddwl bod ni'n mynd dros 10 mlynedd fan. Dwi'n gwybod sut da ni dal yn gallu diodd gilydd, ond da ni rywsut yn. Ond mae lot o hwyl, a oedd y Malan yn deud, ond i fi'r cwach yn deud bod chdi'n gweld ti'n haws sgwennu'n Saesneg. Mae'n siŵr, i ni, mae'n siŵr, sa'n ni'n deud y gwrthwynad fi chdi, da ni wedi trio ambell beth yn Saesneg, eich ddim cweit yn di gweithio allan. Ond dwi'n meddwl, da ni yn lwcus, pan da ni yn rhai stwff yn Gymraeg, dwi'n meddwl, mae'r cyfleoedd sydd allan na i chdi perfformio ac i ryddhau dy gerddoriaeth trwy gyfrwng Gymraeg, mae na blatfform yna, felly, da ni yn lwcus, a just yn gobeithio fydden ni parhau o hynny, gan ni dipyn o gigs felly edrych ymlaen at nhw dros yr haf wan, dros y misoedd nesaf, felly yndi, mae'n gyfnod cyffroes, felly edrych ymlaen. Gret, a mae'n ddifyr clywed chdi'n deud bod chi wedi bod yn bod ers 10 mlynedd, chwarae teg, mae'n reit impresif, a mae'r band yn tyfu o strength to strength i ddefnyddio'r term Saesneg yn fanna, lle. Ond siaradach chdig bach amdano broses o sgwennu caneuon, ydych chi'n cael un person yn sgwennu caneuon, neu di pawb yn cydweithio efo'i gilydd i sgwennu can? Mae'r broses, dwi'n meddwl, di newid a di amrywio ar hyd y blynyddoedd, really. Dwi'n meddwl, da ni'n licio, mae'n un o'n ni'n dod â syniad at y bwrdd, a da ni'n licio taflu pethau at ein gilydd wedyn, o ran dim eich llythrenol, just rhannu syniadau, felly, os rhywun yn dweud rhyw syniad, mae'n gyfer rhyw gitsgan neu rhyw hook bach. Da ni'n ffodus iawn, da ni'n lwcus o, mae Sean sydd yn drymio i ni, mae gynnu fo stiwdio bach ei hun fan, a mae o'n cynhyrchu dipyn o bethau, a da ni'n gallu mynd i'r stiwdio'n syth, a bron iawn, mae'n can yn gallu tyfu o fanna. Mae syniadau jyst yn datblygu o fanna, a pan mae gen ti fatha bobl, mae Rhys yn dda ei eiriau, a mae'n eich ni ddol gyflwyno rhyw gitsgan, a wedyn fydd Sean rhoi hwnna lawr yn syth yn y stiwdio, a wedyn da ni'n cyfrannu pethau wedyn, wneud hwn weithio'n fama, neu allu di hwnna ddim yn gweithio. Felly dwi'n meddwl bod o'n broses lle mae pawb yn cael mewnbwn, felly mae hynna reit braf. Ac fel da ni fel arfer yn gweithio. Weithiau mae rhai caneuon yn digwydd o fewn cwpl ddiwrnodau, weithiau mae rhai'n cymryd wythnosa. Mae'n dibynnu pa mor effeithlon da ni'n gweithio, weithiau rhai pethau'n gallu just cymryd oes, a weithiau mae rhai pethau jyst yn clicio yna. Dwi'n meddwl bod lot o bobl yn dallt pa mor hir mae'n gallu cymryd i sgwennu can. Fatha, da ni mond yn gweld yr finished product mewn ffordd, da ni'n gweld yr oriau calad yna o pawb yn ista rownd bwr yn trafod y gan ac yn ymarfer a bob dim fel la. Ond rhywbeth sy'n ni'n licio ffeindio allan chydig bach mwy amdan, ydy sut brofiad ydy o i berfformio o flaen torf llawn o bobl, lle. Ydy'r ddau o'ch chi'n mynd yn nervous, lle, neu ar y pwynt yma, da chi wedi arfer gan bod chi wedi wneud o gymaint o weithiau, lle? Dwi'n meddwl bod Huw o bosib wedi wneud o cwpl mwy o weithiau na fi de, so dwi'n gwybod amdano chdi Huw, dwi dal, o genna fi gig pen wsos mag, dwi'n meddwl bod fi'n iawn tan efo 10 munud cyn efo, dwi'n dweud, actually, chi bod fi ddim. Ond dwi'n gwybod sut ti Huw. Dal i fod yn fath. T'wo be, Malan, yn deg, yn aml iawn ti'n canu ar ben dy hun, a dwi'n meddwl bod hwnna lot fwy daunting, neu lle ti'n rhan o, mae gen ti fan o dy gwmpas di weithiau, mae hwnna'n gallu bod yn safety in numbers weithiau, so mae'n ddifyr gwahanol ffurf o berfformio lle, so chdi'n gofyn i fi berfformio yn y band, neu gyfadda, ella dydw i ddim yn mynd mor nervous, ond os wyt ti'n gofyn i fi gyfeilio i rywun, ella cyfeilio i gor, neu cyfeilio i rywun sy'n canu unawd, mae'r nerfs na'n dyblu, os na'n treblu, a dwi'n meddwl beth, dwi'n meddwl sy'n teimlo mwy o gyfrifoldeb, os wyt ti'n gwneud camgymeriad, mae o'n difetha'r perfformiad
i bawb. Dwi'n bo, eich mewn band ydy digiddion bach mwy. Ie. Fel rhywun sydd ddim yn chwarae offeryn neu ddim yn gallu canu o gwbl, dwi'n methu dychmygu sut brofiad ydy o i sefyll o blaen llwyth o bobl a canu chi, so chwarae teg i'r ddau yna chi. Ond i'r pobl sy'n gwrando a sy'n meddwl rhyddhau caneuon neu isio dechrau sgwennu mwy o ganeuon chi, pa tips ydych chi'n rhoi iddyn nhw ar dechrau gyrfa'n sgwennu caneuon? Dwi'n meddwl dwi wastad wedi sgwennu caneuon, ond allai ddeud yn sicr oedd y rhai o'n i'n sgwennu o blaen, pan o'n i'n fach, 10 oed, obviously, ddim yn dda iawn. Ac wedyn, nes i gyrraedd pwynt lle o'n i fatha, clearly dwi'n methu sgwennu caneuon ta, achos di hein ddim yn dda. A nes i stopio sgwennu caneuon tan o'n i yn blwyddyn cyntaf yn coleg. A wedyn nes i just rhoi go arno fo. Dwi'n meddwl bod mae rhaid chdi fod yn sicr o'r math o gerddoriaeth ti'n trio wneud. Dwi'n meddwl dyna lle o'n i ar goll, obviously, pan o'n i'n 10, hyd yn oed pan o'n i'n hyn yna. O'n i ddim rili gwybod sydd fath o music o'n i'n licio. O'n i just kind of byth di cysidro be oedd y math o music o'n i eisiau yn mwynhau fwyaf ac fyswn i eisiau sgwennu yn efo. So, o'n i kind of just yn, ddim rili gwybod be o'n i'n neud. A wedyn pam nes i fynd i coleg, nes i benderfynu pigo fo fyny eto. A nes i benderfynu sut fath o gerddoriaeth o'n i eisiau wneud. A nath o ddatblygu o fanna, rili. A dwi'n meddwl mae'r peth pwysica oedd jyst i recordio unrhyw beth, unrhyw syniad gen ti. Ac ddim yn gorfod bod yn recording proffesiynol, ddim yn gorfod bod yn dda, lle bod yn voice note ar dy ffôn, ond mae o'n rhywbeth i rannu efo bobl. A dwi'n meddwl da ni lwcus yn Gymru, mae yna lot o record labels a just pobl sydd yn rhoi i amser mewn i gerddoriaeth Gymraeg. Dwi'n meddwl, os ti'n just gwneud y recording cynta na, sgwennu'r gan cynta na, ac yn rhannu fo gymaint o bobl a ti'n gallu, dwi'n meddwl bod ni'n lwcus iawn bod yna bobl allan yna yng Nghymru sydd yn barod i supportio hynna. So, that's my tip. Be amdano chdi, Huw? I fi, swn i'n siŵr yn deud bod yr cam cynta yna o just rhyddhau rhywbeth, dyna di'r rhan mwyaf daunting. Dwi'n siŵr beth ti'n teimlo, Huw. Ia, swn i'n gytuno'n llwyr, mae'n siŵr bod y cam gynta na o dyna lle ti'n rhoi dy hun allan o gynta, mae'n siŵr bod yna rhyw bwysau, rhyw nerves yn dod o hynny. Ond ia, cytuno fo hynny, rhyddhau rhywbeth a cael allan yna ba bynnag platform, ba bynnag ffyrdd, a trio rhannu fo gymaint o sy'n bosib. Ond wedyn, i gyd-fynd efo hynna, dwi'n meddwl di trio ffeindio gigs, trio cael allan yna gigio, felly boed hynny'n cysylltu efo gwahanol leoliadau, gwahanol venues o balli, holi eich bandia sydd yn gigio'n aml os ydyn nhw angen rhyw gefnogaeth rhyw dro, just a bod yn barod i weithio'n galad, dwi'n meddwl ydi o, a weithio, mae dechrau efo gigs lle, mond llon llaw bobl yn gwrando, mae rhaid dechrau'n rwla, a beidio digaloni o hynny, achos dim ond tyfu gwneud hynny lle. Os di'r enw, os da chi'n yn artist unigol neu fel band, os di'r enw'n allan yna, y mwyaf da chi'n perfformio, y mwyaf da chi'n rhyddhau, mae'r enw yn mynd i deithio o gwmpas y lle. A wedyn, mae pobl am gofio wedyn, os da chi'n adeiladu'r cysylltiadau yna, yn edrych yn lleol, os da chi'n gigio mewn un lle, rhyw un penwythnos, wedyn, dyna rhyw chydig wythnosau wedyn, nhw'n gofio, nath nhw gigio fanna, lle sy'n gallu gofyn iddyn nhw gefnogi neu beth bynnag neu. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bendant wneud yn siŵr bod yr enw na'n sticio efo bobl, a ffordd o wneud hynna di rhyddhau digon o gynnyrch a gweithio'n galad i gigio a perfformio'n aml. Gret. A o'n i'n ôl chydig bach wan at yr amser oeddech chi yn y brifysgol chi. Na i sticio fo chdi am eiliad, Huw. Tra oeddech chdi yn y brifysgol chi, nes ti neud rhywbeth i wneud dy hun yn fwy deiniadol i gyflogwyr, o'ch chdi'n rhan o unrhyw gymdeithasa, o'ch chdi'n gwirfoddoli, neu o'ch chdi'n gweithio rhan amser tra o'ch chdi'n y brifysgol? Felly dwi'n meddwl, tra ni yn y brifysgol, nes i trio wneud gymaint ag yn bosib. Felly hynny yw, yn edrych efo niddordebau i lle, cerddoriaeth, nes i'n perfformio leil y JMJ, a ni'n digon ffodus wedyn i arwain y cor o balli a cystadlu, Cor Cymru, Steddfod yr Urdd, a just,
trio cadw'n brysur a trio ehangu grŵp o bobl o'n i'n cymdeithasu efo nhw lle a trio neud, wel, ti'n neud cysylltiadau heb i chdi feddwl, really, yn y brifysgol. Achos o'n i'n byw'n lleol beth bynnag. Nes i fyw yn JMJ am 2 flynedd a wedyn nes i fyw yn Bangor yn y blwyddyn ola. Yn amlwg llawer pwll ddigon agos. Felly o'n i yn gallu gweithio'n rhan amser. O'n i'n gweithio fel gwasanaethau arbenigol plant. Felly ar penwythnosa, o'n i'n gweithio efo clwb plant anghenion arbennig. Felly o'n i ddigon ffodus bod fi'n gallu gwneud hynny lle. Achos nes i ddechrau yn yr ha cyn i fi fynd i brifysgol. A wedyn wrth gwrs, yn naturiol, achos o'n i'n gweithio efo plant a falle tra ni yn y coleg, oedd yna agweddau hynny'n helpu wedyn wrth fynd ymlaen i fyd addysg. Felly, dwi'n meddwl nath yna wneud dim drwg pan nes i wneud cais wedyn i wneud cwrs tar. Oedd y ffaith bod fi efo bach o brofiad o weithio yn y maes yna bendant o fantais i fi. Ond ia, y prif beth yma oedd bod fi wedi sicrhau bod fi dal i ymwneud efo niddordebau fi. Felly oedd hynna'n just yn, dwi'n dweud, pethau fatha can yn cor, perfformio efo'r band. Mae'n anodd cadw, mae bywyd coleg yn gallu fod yn brysur fel mai beth bynnag, ond dal i gadw'n driw at y diddordebau felly. Ia, sicr, ac mae'r swyddi rhan amser neu'r cyfle i gymryd rhan yn y diddordebau sgen ti, mae hynna i gyd yn helpu chdi gyrraedd lle wyt ti rwan, lle. Ond i chdi, Malan, nes ti siarad chdig bach ar y dechrau bod chdi'n gweithio rhan amser tra ddech chdi'n y brifysgol hefyd, lle. O'ch chdi'n rhan o'n rhyw gymdeithasa tra ddech chdi'n y brifysgol a pethau nath helpu chdi gyrraedd lle wyt ti wan, lle. O'n i'n gweithio rhan amser yn y ganolfan gerdd. O'n i'n gwneud lot efo, nes i ddim pethau hefo fyw yn JMJ am 2 flynedd a wedyn byw yn Bangor am y 3rd flwyddyn hefyd. Ac just gwneud the usual coleg stwff, dwi'n meddwl, rhan o Cymreig ac gwneud, ella bod nhw ddim byd sy'n gallu mynd ar CV fi be o'n i'n neud yn fan'na rili, ond o'n i'n just kind of, byw bywyd coleg. Dwi'n meddwl am yr cwpl o flynyddoedd cyntaf, ti'n mynd rili meddwl yn lot am dy ddyfodol, probably ti just yn trio cael trwy'r flwyddyn gyntaf. A wedyn oedd Covid gyrraedd pan o'n i'n yr ail flwyddyn, so dim byd fel as such, gweithio a joio a gwneud gwaith coleg. Dyna ni'n ei. Ia, mae'n bwysig, i'r gradawyr sy'n gwrando ar hwn, mae'n bwysig enjoyo ond hefyd gwneud gwaith coleg yr un pryd. Ia. A y cwestiwn nesaf, ydych chi'n meddwl fod y Gymraeg wedi agor drysau, ydych chi'n meddwl sa'ch chi wedi cyrraedd lle ydych chi rwan heb y Gymraeg chi? I fi, definitely ddim. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi bod mor gyfforddus yn mynd mewn i'r cwrs, os o'n i'n gwybod sy'n bod fi'n gorau gweithio trwy'r Saesneg, oedd y ffaith bod fi, o'n i wedi tyfu fyny'n cael gwersi piano, gwersi theori cerddoriaeth neu be bynnag, ac hynna gyd trwy'r Gymraeg. So, a mae yna lot o derminoleg a stwff mewn cerddoriaeth, lle o'n i jyst i arfer efo trafod bob dim yn Gymraeg. So, nath hynna really helpu pam nes i fynd mewn i coleg wedyn, ac oedd yna ddim rhyw massive switch lle o gen i fi loads o eiriau newydd ac terminoleg newydd o'n i angen i ddysgu. Ac hefyd, dwi'n meddwl, mae jyst gallu cael sgwrs efo rhywun yn y Gymraeg, o'n i'n gallu sgwrsio efo darlithwyr yn Gymraeg. O'n i jyst lot mwy cyfforddus yn gwneud hynna, ac dwi'n meddwl o'n i angen hynna, yn enwedig yn ystod yr 2 flynedd cyntaf. Dwi'n meddwl, ti'n mynd mewn i coleg ac ti mor ifanc pan ti'n dechrau coleg os ti'n mynd yn syth yr ysgol hefyd. So dwi'n meddwl oedd ddim cael fy nhafod completely allan o comfort zone fi yn massive help fi. Ia, fel chdi'n deud, bod gwneud pethau trwy'r Gymraeg yn y brifysgol jyst yn rhywbeth gyffyrddus iddo chdi, di mynd i ysgol sy'r Huw Gwynn, di gwneud bob dim yn y Gymraeg yn yr ysgol. Mae'n amlwg, bod o jyst yn gam naturiol i chdi gario ymlaen, gwneud hynna yn y brifysgol, lle. Ond, be amdano chdi, Huw, fatha, wyt ti'n meddwl sa'ch chdi'n gweithio fel athro wan, os sa'ch chdi ddim di gallu astudio trwy'r Gymraeg, lle? Dwi'n meddwl, union un atab am Malan, really, dwi'n eitha sicr na, fyswn i ddim lle dwi heddiw heb y Gymraeg. Dwi'n meddwl, o ran y Gymraeg ar hyd y ffordd, bob cam, lle. So, y penderfyniad na fynd i coleg ym Bangor, jyst yn teimlo fatha pethau bach, fatha dewis cerdd yn Bangor. O'n i'n gwybod, yn amlwg, ti yn y llafrif yn astudio cerdd trwy gyfrwng y Gymraeg, ond
mae hynna'n fanteisiol, achos oedd ar rhai modiwla wedyn, dim ond eich rhyw ddain y dri oedd yn neud y modiwl trwy'r gyfrwng Gymraeg, a ti'n amlwg yn dderbyn mwy o sylw efo dy waith a falle, a ti'n fwy o gwestiynau, ti'n fwy cyffyrddus yn gofyn yn Gymraeg yn y blaen. A wedyn dwi'n bod, ti'n da ni gyd yn fama yn teimlo lot fwy hyderus ac yn fwy cyffyrddus yn byw trwy'r Gymraeg, a ti'n dwi'n bod mae rhyw hyder yn datblygu yn eich dynedig pan ti'n mor ifanc o hynny, lle ti'n dim i fod yn gwbl ystadebol, ond trwy coleg ti'n ffeindio pwy wyt ti, bosib iawn, lle. Ond bendant, mae hynna'n wir yn yr achos yma, achos dwi'n meddwl bod yr hyder na di datblygu yn ystod coleg, a bod fi di gallu mynd ymlaen ydyn i be o'n isio wneud. Felly na, fydda i ddeud reit sicr na fyswn ni lle dwi wan lle heb y Gymraeg. Ia, ac swn i'n deud un o'r manteisiwn mwyaf o astudio trwy'r Gymraeg ydy'r ffaith bod yna lai o bobl mewn lot o'r seminara, so bod chi'n gallu teimlo'n mwy gyffyrddus yn gofyn y cwestiynau anodd, ella os da chi'n gwneud pethau trwy'r Saesneg i gyd, a da chi'n mond arlitho efo llwyth o bobl. Fatha yn bersonol, dwi'n meddwl swn i'n teimlo, swn i ddim yn teimlo mor hyderus i ofyn cwestiwn lle, so mae'r ffaith bod darlithoedd Cymraeg a seminara Cymraeg yn teimlo mwy personol, definitely yn gallu helpu pobl ofyn mwy o gwestiynau, ac just mewn ffordd bod yn cael profiad mwy llwyddiannus yn y brifysgol lle. Ond nesa, na i just gofyn fydda rhyw penultimate question mewn ffordd lle. Ond pa negas fysach chi'n rhoi i fyfyrwyr sy'n ystyried astudio trwy'r Gymraeg? So i fyfyrwyr, ella ti'n siarad efo'n aml Huw, myfyrwyr sy'n yn yr ysgol neu chweched dosbarth lle, sy'n meddwl astudio trwy'r Gymraeg neu ddim lle? Wel, jyst i ategu yr ataf na ni newydd roed lle, dwi'n meddwl bod o'n unrhyw sy'n ystyried astudio trwy'r Gymraeg, sy'n deud ewch amdani, achos mae'r cyfleoedd dwi'n meddwl bod llawer yn sylwi tra maen nhw'n ysgol bod yna gymaint o swyddi erbyn hyn yn gofyn am rhyw elfen o sgiliau siarad, sgwennu, darllen y Gymraeg, beth bynnag. Mae yna gymaint o ofyn amdano fo wan, a lle di'm cweit yn hitio nes bod chi'n cyrraedd diwadd cyfnod yn y coleg. A wedyn, a pan mae'n cyrraedd diwadd cyfnod coleg, dwi angen ddechrau chwilio am swydd wan, a eich ar y pryd, ar ddechrau cyfnod coleg, dwi'n ddim cweit di syncio fewn, lle. Ond dwi wedi cael ambell un, yn amlwg, pan dwi yn yr ysgol lle yn gofyn, be nes i, pan o'n i'n coleg. A beth nes i ddweud ydy, wel, o'n i mond yn byw, be oedd i, 5 munud 10 i ffwrdd a Bangor, swn i'n argymell bywyd o astudio a byw trwy'r Gymraeg dros dim byd arall, achos mae yna gymaint o'r disgyblion yma, myfyrwyr yma, yn byw bywyd fel hyn hyd heddiw, lle, a maen nhw'n joio fo beth bynnag, so pam sy'n nhw'n ymestyn hynna, lle, i fywyd yn y brifysgol. Felly, dwi'n argymell astudio trwy'r Gymraeg, a dwi'n argymell bywyd Prifysgol Bangor hyd yn mwy. So negas o fanna ydi dewch i Bangor. Pawb sy'n gwrando ar podlediad yma, dewch i Prifysgol Bangor. Ond ddim yn siŵr os gen ti rhywbeth i ychwanegu Malan, pa negas o'ch di rhoi di fyfyrwyr sy'n meddwl gwneud pethau trwy'r Gymraeg yn y brifysgol? Dwi'n meddwl, yr peth pwysicau fi pan o'n i'n mynd i coleg oedd, dwi'n meddwl, o'n i'n di cysidro coleg llawer cynt, o'n i'n cymryd bod yn rhywbeth o'n i'n mynd i wneud, ond o'n i'n di rhoi gormod o meddwl mewn i'r peth. A nes i gyrraedd diwedd chweched, a nes i just sylwi oh my god, dwi ddim eisiau symud o adra, wan dwi'n literally 18, yna'n terrifying i fi. A dwi ddim eisiau gorfod cael conversation efo neb yn Saesneg, cos dwi'n mor fedrai. A mae just gymaint o bethau, o'n i just fel, yr opsiwn gorau fi oedd i fynd i Fangor ac i studio yn y Gymraeg, ac o'n i'n gweld ffrindiau fi'n mynd off i Cerddoriaeth, mae'n cynnig o'n Llundain, lle bynnag, ac o'n i'n meddwl, oh my god, beth dwi'n neud? Dwi'n symud 5 munud lawr y lôn. Ond dwi'n gwybod fyswn i ddim wedi cyrraedd lle o'n i fan os fyswn i wedi mynd i mynd lle arall. Dwi'n meddwl, o'n i angen bod yn gyfforddus mwyn i fi allu concentrate ar
wneud yn waith. Dwi'n meddwl sa chdi wedi taflu fi mewn i ddinas yn 18 oed, swn i ddim wedi copio'n dda iawn. Dim bod Bangor ddim yn ddinas, mae'n ddinas wrth gwrs. Mae'n jyst yn ddinas agos iawn i adra, so dwi'n meddwl gormod am y peth. Allai ddim argymell Bangor digon, ti'n bod, ond y gymuned mor neis, mae'n gymuned hyfryd yn JMJ, mae pawb mor lyflu fe gilydd. Nes i ddod i'n nabod gymaint o bobl newydd. Nes i weld Bangor mewn ffordd completely gwahanol i ffordd o'n i'n sbio arno fo cyn i fi fynd i coleg. Ac oedd jyst gallu stydio trwy'r Gymraeg, nath o rili gadael i fi jyst cael yr amser na i setlo mewn i fywyd coleg ac gwneud y mwyaf allan o'r addysg oedd yn cael ei gynnig i fi, really. Ac ie, fatha nath chi ddweud hefyd, jyst yr fatha'r agos atrid na oedd gen ti at yr darlwythwyr, achos oedd yn ddosbarth bach iawn oedd yn gwneud cerdd, mond 5 neu 6 o'na ni oedd yna yn bob darlith ac seminar, so ti'n bod, yn automatic, mae gen ti y fantais yn fanna, dwi'n meddwl. A nath hynna i gyd really helpu fi a lot. Dwi'n meddwl os chdi wedi taflu fi mewn i goleg arall sy'n wedi graddio a di gwneud gwaith mor dda a nes i'n Bangor, really. Dim bod y gwaith yn anhygoel chwaith, just dwi'n meddwl sôn yn fanna. Dwi'n siŵr oedd o, paid y poen efo hynna. Ond na, fel ti'n deud, fatha, mae'n mynd i Prifysgol Bangor yn reid yr gorau o'r ddau fyd yna i chdi mewn ffordd. A swn i'n deud bod mynd i rwla i brifysgol yn hollol wahanol na jyst mynd yna am day out bach ar dy Sadwrn, da chi'n gweld o mewn ffordd hollol wahanol, lle. Ac ia, o pawb da ni wedi siarad efo ar y penodau blaenorol, lle. Maen gyd yn deud pa mor groesawgar ydi Bangor ac ia, pa mor mae yna deimlad teuluol mewn ffordd am Prifysgol Bangor, lle. So na, gret, diolch yn fawr i'r ddau yn chi am siarad efo fi heddiw. Ond gen i fi i orffan, gen i fi cwpl o gwestiynau cyflym neu quick fire questions edrych chi. Y cwestiwn cynta, hoff artist neu fan? Erioed? Erioed, ia. Eloise, ydy mi. Dwi'n amser presennol fy'n meddwl am fatha erioed, hwnna'n gwestiwn rhy fawr. Sam Fender. Sam Fender, neis. Ailyn, studio neu berfformiad byw? Studio. Perfformiad byw. Y ddau yn eich rei atebion gwahanol. Neis. Pa gan sy'n stuck yn eich pen ar y funud? Gosh, ddim un, dwi'n gallu meddwl am hyn. Dwi'n gwybod, yn fi. Pink Pony Club. O, TikTok, ia. TikTok. O, just yn bob man. Ti'n gwybod dwi wedi bod yn hollol obsessed yma'n ddiweddar? Dwi'n gwybod os chi wedi clywed y gan Manhattan gan Ella Fitzgerald. O'n i ddim wedi clywed o. Recommend i chi fynd i rando yma. Ia, mae'n un o hynna ti just methu cael allan o ben chdi. Dwi heb stopio gwrando yma. Gret. A wedyn, yr cwestiwn ola, eich bod hwn yn gwestiwn reit anodd, dwi'n siŵr. Ond hoff gig da chi erioed i chwarae ynddo? Dwi wedi gwneud llai o gigs, so eisiau bod yn haws. Ond nes i wneud gig yn Sŵn Festival yn Gaerdydd, llynedd. Hwna di hoff un fi, ddim ond. Dwi'n meddwl nes i rili mwynhau tafwyl blwyddyn dwytha. Cool, ideal. Diolch yn fawr i'r ddau yn chi am sgwrsio efo fi heddiw. Dwi rili di enjoyo clywed bach mwy amdan gyrfa cerddorol chi a just ffeindio allan bach mwy amdan sut mae'r Gymraeg di helpu chi trwy'ch gyrfa. So diolch yn fawr i bawb sy'n gwrando am rando chi a tan tro nesa, hwyl fawr. Diolch yn fawr am rando ar Bangor Be Wedyn. Gobeithio dy fod i wedi mwynhau gwrando ar ein gwestai yn siarad. Diolch i Aled o gwmni'r pod am gynhyrchu, a diolch i gronfa alumni Prifysgol Bangor am ariannu'r podlediad. Os wyt ti wedi mwynhau'r bennod yma, gai ofyn ffafr mawr os gweld i dda, fysach chi'n gallu subscribio a rhoi adborth am y podlediad. Tan tro nesa, hwyl fawr.